Suara menengah padat teman-teman. Ini nih kenaknya di dua kaki ya, kaki kiri kena jari, kaki kanan pangkal kaki. Oke, mantap. Ini dia punya teman-teman. Dari pembuluan mantap. Nah, rapi benar ini. Kepala, ini murni kepala Sula ya teman-teman ya. Nah, bisa teman-teman lihat dari kepalanya, kepala Sula. Nah, ini nih. Seperti ini nih, ada gunung sedikit di ujung kepala ya, penyambung leher teman-teman. Oke, mantap. Ini suara menengah sangat lantang ini teman-teman. Banyak isian ini. Mantap. Banyak isian. Ini kepala Sula. Ajaran poin pecah telur ini teman-teman. Ajaran baru. Kita cek bagian bawah. Nah, ini kaki kering besar teman-teman. Mantap. Penyambut warna kuning kayak coklat-coklatan ya. Nah, tapi sedikit nih beda nih dari yang lain ini. Yang satu baris sudah panjang teman-teman. Yang barisnya satu lagi belum. Masih pendek ini. Tapi ada nih tait lalatnya teman-teman. Mantap. Ukuran BL-nya biasa saja. Tidak terlalu besar, tidak terlalu kecil teman-teman. Ekor seperti biasa. Mantap. Ini memang lokasi ini masih menjanjikan ya. Mantap ini. Lokasi desa Panggabean masih menjanjikan teman-teman. Ini nih. Perdana ajaran kita. Tadi sesampainya kita di lokasi ini, BL ini sudah pada bunyi teman-teman di sini, di pohon ini. Nah, di sini teman-teman. Di sini tadi dia kuk lambuk sangat lantang nih teman-teman. Padat lagi suaranya. Suara menengah. Nah, tadi turunnya ke sini teman-teman, ke pohon yang kering yang berantakan di bawah. Dari sana setelah kita ngukur di bawah, langsung terjun ke sini teman-teman. Dari sini langsung ke pikat, langsung kena racik. Mantap. Masih ada di sebelah sana suara besar tadi kita dengarkan. Kita coba dulu ke sana ya. Ikutin terus.
satu.